This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Jiménez se defende con el alcalde sobre el maga asunto de corrupción. Ta continúa abaja el caso de COVID aura na ciudad. Oficina de Salud ta esperelang maga bakuna para con el maga bata. Jiménez preparao para na Candidates Forum maske cosa ora. Gobierno local ta deja na COMELEC el maga reglamentos acerca el manera de campaña del maga candidato este pandemia. National Vaccination Day ia conduci otra vez na syudad. Este portion taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas pueblo de Zamboanga, iyo si Noning Antonio. Itaki el detalles del Maga Noticias. Y defende el congresista del Distrito 1 con el alcalde Benclímaco Salazar contra con maga asunto que tatira con el alcalde. Es el report de Marifita Mayo. Y defende el congresista del Distrito 1 Cesar Joao Jimenez Hijo con el alcalde María Isabel Clímaco Salazar na mag-akusasyon que taase kontra con ele el su maga kontrainkante na politika especialmente na asunto de korupsyon y robo. Asugong con Jimenez, taase malo este maga kandidato con el alcalde sin presentar maga prueba. Y taase con este durante el diila maga pulong-pulong. Asugun pa con Jimenez, claro que taase lang con este el maga kontrainkante del alcalde por el intensyon para silang malo con el alcalde. Kawiganin kita na mga kampanya del otro grupo, tiene mga kandidato del Team Colorado, por ejemplo, tawig kita, mga takori konsehan, kosa-kosa tamalabla con el diato ng alcalde, si Ma'am Beng, without presenting any proof to the public. Asugun con Jimenez, taman challenge ele con este maga kandidato para ase ofisyal kon di ila maga akusasyon. Presenta con este na maga TV o radio interviews i hindi na maga pulong-pulong. I challenge them. Si verdad sila ko sa tabla kontra kumambeng, make that official. Na mga interview, di ila, abuya sila na radyo, abuya sila na TV. O sa sila tabla kumalbeng na mga pulong-pulong di ila, I challenge them. We that. Before an interview na radio station or na TV, I challenge them to do that. Correct. But I know they will not do that because el cosa sila tabla embusteria. Embusteria. To what they're saying. So, ano po din mira al pueblo? Kasi what they're saying, Sir Al, no? Kuya Al, Sir Philip, Attorney Gian, Pons King, when a candidate, for example, man-interview ko nila el candidato, el radyo o TV ba? Todo ko salita na pulong-pulong, si pwede na abla na radyo o na TV, on air, then verdad ko sa tabla. Yes, correct. If you will notice, yung kandidato diato na pulong-pulong, ben valiente, kosa-kosa tamalabla, kung ano mga opisyalis, hasta ladron, talama, kaya mga natabla, kaya takusa sila, bankrupt na daw, el gobyerno lokal. I challenge them to state it in their interviews sa mga radyo and TV. If they're telling the truth. Tiene pasigun un kandidato para alkalde el taabla na di ila magapulong-pulong ke si ele ay gana para alkalde el continua ele ase el cos ele ase antes cuando ya queda ele el alcalde del ciudad. Asugún con Jiménez, durante el término de este antes alcalde, menos el ayuda tadale este na mga gente, siendo hindi este taase prioridad con el Social Services Program. Mas ta preferi este esconde con el sen del gobierno local na banco contra asibira con este fondo na mga gente por medio del diferentes mga serbisyo sosyal. For example, sabi man to, no, manada kat Marites Aura, manada kat Marites sa reporta ka natin. For example, na napulong-pulong di Mr. Celso Lobregat, tabla ay continuale cosa le hace antes. Ay pregunta ba ali? Ha? Si Joel Ledesma Jimenez, sa pregunta ko ni Mr. Celso Lobregat, Continua, quer dizer, a continua ulit dejarse na banco, el gobyerno local, dejale on time deposit, el se na banco otra vez, na ano, sila, kaya sila sila interest. Pero el pueblo Zamboangueño, what will happen to us? Si el líder de ato no hay corazón para servir con el pueblo, no hay corazón para usar con el fondo for social programs, y déjala con este na time deposit. Na banco No, actualmente no quiere. Those things, we can say that in our pulong-pulong, we can say that as we're being interviewed because this is the truth. Yes, this correct. is factual. No hay aumento, no hay menguada. Otro también según candidato para alcalde el taase malo con el alcalde Clímaco, pero mismo este candidato el uno del maga concejales quien ya precurasanga con el fondo para na programa Largo Vida que tarimpuja el administración del alcalde Clímaco. Por medio de este programa tadale libre medicina y vitamina el presente administración para con maga senior citizen. Por causa con este ya perde también trabajo el 400 maga lifeliners quien hace hatud o taman deliver con este maga medicina na casa del maga senior citizen. In reference to Councilor John Dalipe, kita dali team performance din. But what is his performance in the City Council? Oh. Siya na, no? Diba sabi to, you Yung mga kontra ko ng Largo Vida, amo sa performance? Well, amo ba sa performance? Si, yung may ko ng pondo ng syudad. Voted against the Largo Vida program or initially 17,000 of our senior citizens na pwede receive benepisyo from the Largo Vida program, maintenance medicine, vitamins, pangontra na high blood, pangontra na diabetes. Amo ba si performance that is voted against the Largo Vida program? Yes. On the initially, 17,000 din mga senior citizens stand to benefit. And actually, plano di Mambeng is to expand the projects to the program to cater to 60,000 senior citizens. And not only that, and 400 lifeliners datun kaya per day trabaho because the Largo Vida program was voted against by the group of Councilor John Dalipe. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Continua baha mag-aktivo kaso de COVID-19 na siyudad de Zamboanga este magatiempo. Si Albert Luna tiene completo detalles de este report. Sidel ayer ya reporta el Oficina de Salud que el activo caso na siyudad de Zamboanga ya abahaya na 1,748 del martes. Na mas reciente aviso desde la Oficina de Salud del martes tarde. Sila puede registra con el aumento 86 nuevo caso del COVID-19 ya lang. Kaya también 313 el registra yaman recover, mientras tiene uno ya despidi na complicación del di la enfermedad it tiene COVID-19. El COVID confirmed active cases na siyudad, mas si abaha pa na 1,519, sobra de menos kumpara con el más de 2,000 del pasado semana. Si mira con el tren del COVID na siyudad, todo mga sektor aura kita bisya el gobyerno lokal ta abahaya magakaso. Como na komunidad, ki abahaya lang na 1,473 silang. 1 persons given liberty, 4 apor, 25 lang detenido del PNP, y 16 na law del BJMP. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Espera lang según la Oficina de Salud con mga vakuna para del mga bata. Es el report de Albert Luna. Ta-espera ahora la Oficina de Salud con el supply del reformulated Pfizer vaccines. Que el usa sila para man bakuna con el mga bata edad 5 para 11 años na mga siguiente días. Según con el oficial de la oficina, Dr. Dulce Amor Mirvite, target di ilaman bakuna el 131,130 mga bata edad 5 para 11 años aquí na siyudad de Zamboanga solamente. Apenas según sila resibil mga supplies, prinsipya dayon el Oficina de Salud con el vaccination. Espera kita llega el di aton supply, and as soon as we receive the supply, we will start our rollout activity. Del pasado dia, mismo el Oficina del Departamento de Salud na rehiyon niya anunsya que target nila man rollout con el mga bakuna na 8 semana Febrero 14 dia del Valentine's Day. Apelo del Oficina de Salud para preparar mga mayores con el di ila maganak y también mga simple requerimientos o documentos del mga bata. Encourage the parents and the guardians to prepare the necessary requirements such as the birth certificate, the certificate of guardianship, and the identification cards. Tapensa también ahora la Oficina de Salud para adoptar mga estratehiya del otro mga LGUs na Manila para entretener con el mga bata isa pa di ilang miedo na bakuna na mga vaccination sites. Na Manila del mas temprano, ya tiene sila mga mascots, ya dale libre sorbetes, y tiene también libre cine. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Y habla el congresista del Distrito 1 Cesar Jobo Jimenez que preparado ele para participar na Candidates Forum o Debate maski cosa ora. Favor ele para tener este clase de programa para con mga kandidato, especialmente magatakore para na posisyon del alcalde aquí na ciudad. Por medio segundo este, el programa ta puede sale el verdad de diferentes mga asunto. Taroga también ele que el otro candidate o candidato el takore para alcalde na ciudad el participa na programa. We will again make that request again for a candidates forum. I'm just glad que na-receive kita mga reports. There are organizations in Zamboanga City que this early ta prepare sila for a candidates forum, especially for the position of mayor in Zamboanga City. So we're glad. We're glad. I will announce this early that maskin konti ka sa schedule, we will gladly make clear our schedule just to accommodate ang mga forum, ang mga debate, kasi sa mga organization. Yes. At way, if you're telling the truth, makin ko sa diya, you can face anybody. That's right. Makin ko sa diya, kung mida contigo for a discussion, for a debate, makin ko sa diya. You can appear before anybody, especially when you're telling the truth. Today, el gobyerno lokal na COMELEC magareglamento sa circle manera de kampanya del mga kandidato. Detalles sa istorya junto con Marifi Tamayo. Y habla City Secretary Attorney Kenneth Beldua que tadehaya el gobierno local na COMELEC para enforza con el mga regulasyon que debe cumplir el mga kandidato si taanda para aquí na syudad y ase di ila mga campaign sorties. Asugún con Beldua, tiene ya promulga mga reglamentos sobre con este el COMELEC, especialmente tiene que hacer na pandemia. El mga regulasyon implementa durante el campaña del mga kandidato para ng mga diferente puesto, tali este na eksklusibo poder del Commission on Elections. Bajo na diaton konstitusyon, sila solamente tiene el poder para promulgar con el mga regulasyon que tiene que hacer con el diaton conducta de elección. Y sabe kita que tiene mga resolución que hace sale el comisionado de elección para asegurar que hay observa siempre el minimum public health standards durante el conducta del campaña. Pero habla si Beldua na law del gobierno local, el continúa el gobierno local enforza el mga minimum public health standards contra COVID. Igual el usar del face mask, mantene el physical distancing, mantene el limpio mano y otros pa. Como el gobierno local también, kasi siempre kita, el cosa magata existía, maga policía, para prevenir kita el más mucho caso de COVID aquí na di atong syudad. Ta continúa también según requerí el gobierno local el RT-PCR swab test, antigen test y S-Pass con mga viajero y hindi según exempted aquí el mga kandidato nacional si ta visita na syudad para man kampanya. Está el diatong policía para el RT-PCR testing antes de puede entrar aquí na diatong syudad mientras bajo kita na alert level 3. Tiene aquí na diatong syudad. Y maskin quien pa este, no, ay implementa kita kung ang diaton maga reglamento. Kay todo maga ordinansa diaton, maga leyes, y el maga orden ejecutivo, taman apply kita este na todo para patas. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Y conducí otra vez na ciudad de Zamboanga el National Vaccination Day este día. Es el tres veces National Vaccination Day. El tarda solamente na 2 días, mañana y na día de viernes. O digo, ese día y na día de viernes. Todo mga vaccination sites ahora declara puede walk in desde el primer dose hasta el booster shots. Target del gobierno nacional para mambakuna con el 6 millones individual na entero país. Recibe vacuna mayor parte mga bata edad de 12 años pa arriba. El siguiente na mga noticias. Cuantos mga negosyante de flores el desgustao por causa menos y el venta del mga flores este mga tiempo. Sa continua el biometrics na mas de 1,000 mga PDLs hombre na City Jail. RT-PCR swab test ta continua requerir na ciudad. Sa procura establece mga rabbit racers na ciudad el di ila lugar donde puede sila vende carne de rabbit o conejo na tiangge público. El Philippine Red Cross ya conducí 2 días de vaccinación este día y mañana. Este y otro maga noticia después de cuantos maga aviso. Budget-Wise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! Open eyes to new beginning. Through our DSWD funds, tayo nakita ko ng mga estudyante di ato na kolehiyo. Yaginda kita 6 batch na pwede receive ayuda ka natin from the DSWD. Nagpapasalamat po ako kay Kong Jowo Jimenez dahil sa malaking tulong na ibinibigay niya po sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya ngayon. Por causa con este financial assistance, pwede ket este ayuda na di mio eskwela. Maraming salamat po. In addition, of course, kung nag-send kita mga scholars ng mga universities. So marami tayong natutulungan. Gracias, well privileged na ikanamo si kung Congressman Joe Jimenez. Maski na medyo day pandemya, pwede ka naman ayuda na di amon na edukasyon. Family, you can hear my heart calling. Life can be music, rainbows can be real. Look at the view. Ang ganda, no? This is the perfect spot for... Ay! Umalis kayo dyan! Umalis kayo dyan! Nasisira yung view! Alis! Alis! Sorry po, Lola. Paano na yung project natin? Chill, guys. We got this. Come on. Lola, please, sige na. Lola. Please. Hindi! Di pwede dyan! Sige na, Lola. Please! Hindi pwede. Huwag na kayo dyan! Ang kukulit! Perfect na sana dito. What now? Grabe, ang ganda talaga dito, no? Ito ang nahanap natin. Guys, kay kuya ko na nabibigay ito. Sige, share natin. Kuya. Para sa inyo po. Ay, salamat, iho. Salamat. Masarap yan, ha? Naku, salamat. Iho! Sige na. Pwede na kayo dyan. Thank you, Lola! Yes! Woo! Iho, iho! The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Ta está pasigun menos el ventaja del mga negosyante del o digo, ta está sigun menos el venta del mga negosyante de mga flores cuantos días antes el Día de mga Corazón. Si Marites Espartero tiene detalles de ese report. Cuantos mga negosyante de flores el ya habla que menos el venta del mga flores este mga tiempo. Si señora Margie ya busca ya lang otro alternativo para chinecosa venden en este día de corazón. Imbes sigun flores vende, ya hace lang ele mga teddy bears con chocolate, kay amo segun vendible este mga tiempo. El alto presyo, 3,500 pesos, mientras el bajo presyo na 500 pesos. Kasi by this time, ano kayo, hindi man kat el mga teddy bear. Tan ano kat sila, amo kat alta kumpra ara teddy bear with chocolate ya. Este o, ano, human size, 3,500. And then este o, 2,500. Este o, 1,500. And then este o, de 1,000. 1,000. Kabar este o de 700. Kabar este o de 500 ele. Si kay pandemic arat alternate ko sa kat el ano para in demand, oo. Mas impakilaya man bonamente el negosyo. Mientras tanto, notable kay no hay ni un flores de rosas na maga flower shop este matiempo, igual na estante di señora Maria Velin Bernardo, kay asigun, hindi na mas tadale kanila DBL supplier. Kay di amon supplier, ma'am, no kere sila akel man down lang kami maskin media. Kere sila cash get ara di amon mga roses liga Valentines. Kay manada daw gayt alya taming kenta kumpra mga roses. So, kere sila imbya tamin aki kanamon cash taming at kami hindi igual na the last time pwede lang kami media lang paga. Depende na dito yung arrangement, ma'am. El si akel 1 dozen lang ele roses. 1.5 lang kelele, pero si Chenekel additional mga chocolate teddy bear, amo ekel tan additional ya tamin kamel price. Si subido guide ma'am, kontra the last time, subido ara di amon mga roses. Siguro ma'am kay poco lang ara el kenya siyembra mga roses, hindi igual the last time another kayo. El precuraya lang asegun busca alternativo siendo caro el mga flores y fronto takeda malo. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Ta continua el biometrics na mas de 1,000 mga PDLs o mga detenido na Zamboanga City Jail. Si Marites Espartero tabira para sa report. En antes aga, ya continua conduci el segundo steps de registración na mga PDLs hombre para na national ID, donde el target aquellos mga fully vaccinated PDLs kaya pwede registra na premier steps. Ya pone asigun el PSA 3 mga computers na fasilidad kita manipula mga personalized del ahensya para pwede saka biometrics na total de 1,900 mga fully vaccinated PDLs. Actualmente, desde otra semana, total ya según 851 hasta este tiempo mga PDLs, ella pwede saka biometrics, Irish scan y photo facing. So a total of 1,900 fully vaccinated PDL, yaman register kita initially for the first step na PhilSys, and then after which second requirement is for the biometrics, iris scan, and L photo facing. So for now, tiyan kita tres computers can set up L PhilSys with 6 personnel kita man el operation daily. So aura el ato di atong latest registration yan reach yan na 851. So closely kita to half out of the 1,900 PDL kaya di atong target for registration. Okay. Si comprendió ya habla kay buenamente el arreglo adentro facilidad, ta sige asegún na propio health protocols el conducta na actividad. Depende ma'am apan si pwede man comply el di aton na office kay chene kasi aquellos mga PDL di aton kay no get ID, tentende man kita no kay hindi man todo chene identification card. So el uno de mga requirement is certificate of detention. This will replace aquel mga PDL ken no ID. So alya sila taman depend el data del datong PDL. So si core el de aton si core el de aton mga personal tam provide el certificate of detention mas core el el proceso. Actually, yaman establish kita, kita establish barrier para no ay possible transmission. And so with the PSA, chinin tamin silang provide acrylic separation, no, plastic para protection del both parties. Esta actividad, según ya hace el esfuerzo el mismo City Jail Warden, Jail Superintendent Nathaniel Alhas, para poder también sacar national IDs el mga PDLs más quintali estos detenido. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Yablel City Tourism Officer Sarita Sebastian kita continua requerir el RT-PCR swab test sa gobyerno lokal kung mga biyahero ta entra na syudad. Pero kung el RT-PCR swab test debe también sigun kumpli mga biyahero con el antigen test si S-Pass si ta entra na pueblo. Según con Sebastian, tiene siempre mga biyahero al tallega na syudad con falso RT-PCR swab test. Pero ta puede siempre kanila gole mga personahes del CDRRMO, Oficina de Salud y Oficina de Turismo, quien tavisya na mga border del syudad, como Nalicomo, Aeropuerto Inapantalan. So that we would like to inform our travelers, inbound travelers, to please be patient. When you come over to Zamboanga City, be it at Licomo border, at the local port area, or at the international airport, please expect that you will have to go through the profiling section so that you have to be ready with your papers. Sa gayon, mabilis ang facilitation ng pag-check sa inyo. Meron kasi nagrereklamo kasi hindi nila naiintindihan ng Chabacano. Sa ating mga kababayan po, kailangan pa rin natin ng RT-PCR test at saka ng S-Pass. At saka pagdating sa Zamboanga City, huwag naman tayo masyadong suplado o suplada. Sundin lang natin yung linya, take your turns, and just be patient sa profiling, okay? Mga rabbit racers na syudad, kita kabesa si Jericho Bustamante tapikura sigun pone display del mga rabbit meat na tiangge publiko. Tapikura pasigun sila finalisa el permiso para donde hacer el slaughterhouse del mga conejo. Bueno, según el supply del mga conejo este tiempo na syudad donde mas mucho mga bucket racers. Aquellos mga kenta endereza o enteresa, tiene interés comprar mga carne conejo, puede ser un comprar na cantidad de 350, mientras el vivo na 200 para na 250 pesos cada uno. El Philippine Red Cross ya conduce clavada de vacuna por 2 días, ese día y mañana. Si Emil Tuban tiene detalles de ese report. El Philippine Red Cross invita con el mga vivientes para man vaccine kay ese día el National Vaccination Day Part 3. El tamandaman vaccine aquí mas mucho el mga empleyado del mga establecimiento y walk-in este. Tiene aquí sales clerk na un basar, iya sa lalang na di ila puesto, iya andaman-daman booster shot. Kasi hindi kami igual-igual yan na parang sir. Tiene del mga vivientes no quiere mandaman booster, kaya akabaya sila na first y second dose. Por eso, el Red Cross tapidi con el mga gente para mandaya klaba booster shot kay talipa el COVID-19. Medyo daw tiene sila apprehension, sir, na man-booster kasi hindi man daw ta-check kaya si tiene mga booster. Okay. Kunungay. So, LDE la basta yan. First and second dose niya, parang enough okay na kanila, si sir. El Red Cross ta akomoda mga 600 persona kada dia. Ta pwede man naklaba para na booster shots el akansa na 3 meses el first y second dose. Isiko sa vaccine niya usa, pwede tamang klaba otro klase para na booster. Basta LD aton interval from the second dose, 3 months gayon. Oh. So, siya yan AstraZeneca kita yan first and second dose, pwede kita man booster AstraZeneca. Oh. Homologous ka kalama, si heterologous, na pwede ang L, Pfizer, Moderna, Pfizer, Moderna, and AstraZeneca. El Philippine Red Cross ta sige siyempre el 4 steps na vaccination. Amo registration, screening, vaccination, y el observation para asigura el safety del mga persona. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. The magic of radio. Here we go! This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Ako si Dani, nangingisda. Nagkaroon ako ng katarata, Ibere, giinom na ako. Umaga, tanghali, hapon. Salamat sa Ibere. Medyo wala na, hindi makati. Kain ko ng maalat urinary calculi na. Tapos nung umihi ako, parang may burning. Affected talagang trabaho ko. Yung pain talagang titiisin ko. Kidney Care contains pomegranate, which helps fight toxins and lowers creatinine. Continuous. Yun, na-flush out. Ang Kidney Care hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tila ba isang pantasya ang malaking pagbabago sa maiksing panahon nagkasya. Sa kabila man ng trahedya nung nagdaan na gera at kahit pandemya, ay nanatiling matatag at di nagpatinag ang ating syudad at alkadesa. Mas nagpatuloy sa pagbuo kesa magpabuwag, dahilan ng pagsibol ng mga imprastrukturang sumasalamin ng pag-unlad at iba't ibang aspeto gaya ng transformasyon, mas luminis at lumiwanag ang bawat kalsada. Transportasyon, pagpasok ng taxi at Piaggio para sa mas komportableng pamamasada. Seguridad, paglagay ng mahigit 100 CCTV sa mga lansangan, dahilan ng pagbaba ng krimen mula nun hanggang sa kasalukuyan. Edukasyon, mas pinatibay na pundasyon ng bawat paaralan, pundasyon na anumang klima ay malalampasan. Kalusugan, mahigit 17,000 senior citizens na sinustentuhan ng gamot para sa alta presyon, diabetes at marami pang iba. Anti-polio vaccines at anti-COVID vaccines. Ibinahagi hindi lang sa syudad, kundi sa bawat mga isla. Agrikultura, sinuportahan ng ating mga magsasaka at mangingisda upang lalong pagyamanin ang sariling atin. Sports, sining at kultura, nabigyan plataporma ang mga manlalaro upang mas makapag-ensayo sa mas pinaganda at pinalinis na grandstand. Zamboanga Hermosa Festival, para sa mga musiko at lokal na artist. Ilan lang ito sa mga platapormang magpapakita at magre-representa ng husay at galing ng isang Zamboangueño, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo, sa larangan ng sports, kultura at sining. Ito'y ilan lang sa mga pagbabago na animoy panaginip na hindi mo akalaing mananatili hanggang sa pagising. Kaya ating tangkilikin, ang progreso ng syudad ay mas palaguin. Para sa mahal nating lupain, tayo'y magtiwala at mag-isang layunin upang ang Ciudad de Flores ay mas lalong payabungin. Querido Kompoblanos, Ben Climaco, prosperidad y amor para na Zamboanga. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes na radio y televisión el programa del Ciudad de Zamboanga. Este Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este el Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este el Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe El más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na atong ciudad, ina mga cercano lugar, todos te, aquí na, Dateline Teleradio. Mga pulis aresta kun tres mga persona tahuga tarian na barangay Maasin. Sabi kita detalye sa report junto kun Emil Tuban. Pulis aresta con tres mga persona tahuga na tarian ali na barangay Maasin ayer tarde. El personas del Police Station 8 na Sinunok ya conduci operasyon kontra juego ilegal ali na Zone 1A na barangay Maasin ya pudi kuhin na akto con esos Kanda Ulysses Ledesma Aquino, Ramil Rojas Bernardo y si Edwin Cuarto Cruz Ramiliano. Maga alas 12 pasada del tarde, Chene reporta na Police Station 8 na Sinunok kay Chene tahuga tarian ali na lugar. Resulta del arresto de estos mga persona. El policía puede recubrir con el un muerto gallo con navaja y el 300 pesos sen detallada. Con estos mga arrestado persona libal operativa para ali na Police Station 8 na Sinunok. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y aclara el jefe de la Oficina de Turismo quien encargado para mirar la situación na entrada na ciudad de Zamboanga, Sarita Sebastian, que el requerir pa siempre el espacio y negative RT-PCR o antigen test. Ta continúa pa siempre según impone na mga borders. Según con él, tiene pena de 5,000 de pesos quien el viola na reglamentos de la ciudad siendo bajo pagita na alert level 3. Mga inbound traveler según nisita con pasensya espera na largo profiling. Un muere herido después hace con él bangga el un motorciclo na Veterans Avenue. El detalle es este report junto con Emil Tuban. Un mujer herido después el un motorciclo hace con él bangga ali na Veterans Avenue en Anteaga. Tako resale na Santa Cruz para na Pueblo este RS motorciclo que ta maneja si Peliberto Lumongo y cuando liga aquí enfrente del gasoline station y atravesa este víctima y ang bangga este motorciclo con él. Con este víctima ya puede identificar al polis como si Jobelin Tan. Él ya sostiene herida en su cabeza y en brazo. Policía le llama ambulancia y liba con este na hospital. El investigador ya liba con el motorciclo para alina Police Station 11 na Governor Lim Avenue mientras na hospital pa este víctima. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Alcanza 298 mga PDL mujer ella puede registrar na biometrics para na national ID donde te esperan según estos que legal dila mga national IDs. Depende según si ondel address ya pone estos mga PDLs por caso hindi también puede hablar si talipa estos adentro en tal caso el llega ya el dila mga IDs. El cosa importante según ya puede estos registra más que en tal sila adentro na facilidad. Mga pulisya aresta con un persona na bypass operation. Si Emil Tuban tiene detalles de esta historia. Policía arresta con el un persona durante el bypass operation ali na Arena Blanco ayer tarde. El personas del Police Station 6 na Tetuan ya conduci bypass operation ali na Lapu-Lapu Drive na Arena Blanco. Iya puede arrestar con este si Perdao si Taup, 45 años de Batu-Batu Drive, Arena Blanco. Policía puede confiscar con el evidencia el 6 paquete de aligaw shabu tiene pesadez de 2.6 gramo y tal el valor na 17,680 pesos. Y confisca también con el 200 pesos marcao sen. Con este sospecha libal police para alina Police Station 6 na Tetuan para investigar. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Buenas noches, takial de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Mindanao ta experiencia el trough del low pressure area. Antisipa kita ko del mal epekto deste hasta aquí parte na Zamboanga Peninsula. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Okay po. Super combo. Isang Buenas, queridos vivientes de Zamboanga. Este es Ronnie Lledo con el cuando. El comisionado de elección de más reciente ya conducí con la operación para manbaklas y kita con el mga posters de mga candidato que hindi ta sige na reglamento del específico size que dale sila. Aparece todo mga partido nacional ya comete con el violación, aunque que claro que el mga reglamento ya dali amandang kanila el comisionado de elección. Y esta práctica ta sucede más antes pa kay no hay propio sanción el te impone el COMELEC con el mga violador. Por eso el regulación del COMELEC do lo mismo ta kada guideline siya lang tiene ves kay hindi de seryoso ta sige con este el mga kandidato. El violación na social distancing, por ejemplo, una cosa que de concierne este tiempo durante el mga rally kay el mismo DOH ya tabla que este puede ser el que da super spread del mismo enfermedad del COVID-19. Pero aparece el COMELEC inútil para implementar el de las mismas regulaciones con este mga candidato de atun quien taman campaña este tiempo. Con el mga grande rally que está sucede este tiempo, do lo mismo no hay man cosa ta hacer también para hacer sanga o implaca con el número del gentíos que taman tumpukan para con el mga candidato. Este cuento lang, un poco de comentario para quienes cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el Maga Noticias para ese día. Muchas gracias, pueblo de Zamboanga. Pabor kita está con cuidado. Hasta na mga siguiente noticias, aquí na Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.